Chicos, bienvenidos a mi canal. Hoy les quería mandar saludos a Sarita Nicole y a María Ángeles. Quiero que se suscriban a sus canales de Sarita Nicole y de María Ángeles, que le den like a todos sus videos y que se suscriban a mi canal y le den muchos likes. Bueno, les quiero mostrar una cosa que yo hice hoy, perdón, y bueno, no la pude grabar. Y bueno, chicos, hice este slime. ¿Ven? Perdón por el ruido. Súper bonito. Chicos, sí tiene brillitos, no sé si lo ven. Es súper lindo. Este es un pedacito, después tengo lo otro guardado. Y bueno, aquí está. Y bueno, chicos, era lo que les quería mostrar, mi slime. Quiero que, para ver si se escucha. Y bueno, chicos, espero que se suscriban a mi canal y espero que les haya gustado este pequeño videito. Y los amo. Que se suscriban y activen la campanita de notificaciones para que les lleguen todos mis videos. Y denle like. Los amo. ¡Mua!